Niki di kampung sendiri niki. Ampura Purnamawati. Ngaran terus begadang soalnya. Hijau, apa hijau? Nggih, nggih, sampai puput niki. Thank you. Thank you. Pak Pandé Agung niki saking Sidan Banjar Pandé. Mangwet tan-tan nika. Udah batis ya. Udah anu kaman. Kedang kaman, kedang kaman. Kedang kamanku. Oh, riin kau, oh, riin kedang kaman. Gedé pun bilék. Jangan sakit. Ayo, ekspresi kami. Ya? Mana mau dia kata? Jauh keadaannya, jauh, kayak jauh. Thank you. Nyambung ya. Bang, ini kan nyambung. Bakat bolo, bakat. Siap. Apa tanya sama? Dengan wak liwat kemas lah, atrak man batu. Jelek, ya. Ampun, diri. Bang, cang hubungi malu. Siap. Bisa rai ya, dah. Sudah dan tangkap. Bisa rai ya, dah. Bisa rai ya, dah, Bu. Bisa rai ya, dah. Bisa rai ya, dah, dia. Jelek nasib dah ya cang Bali, ha. Engké anu menang, mapayas gitu. Kadang aku chat dah cang. Kesurupan kampil. Jelek, itu kena gambar. Karpet, asam. Galang, pegaan pelang sama ngengat gitu. Sing kéngké. Nggih. Kenapi kata? Nggih. Yan gelem rumah sakit menang. Nggih. Maling. Ngaya niki di Pura Dalem nggih. Mula kenyat-kenyat tadi nih. Nggih, kéngkén nang sing alit-alit mula kéto, bang beraos. Kéngkén nang sing bat ngeto kat ramang si sing yong mang pis nyet. Nggih. Nggih. Pas selit-selit koné mulai nika. Cang paling malu jam 6 jam majalan niki sudah jam 5 nika. Bisa, nang. Kamu bisa bicara? Kalau kamu bisa bicara, apa saya katanya? Saya jawablah itu. Kalau kamu dua sekolahnya, saya takonnya semua. Lima tambah lima berapa? Blok. Nah orang dua beragawan. Lima tambah lima 10. Lima tambah lima adalah sembilan. Mula blok-blok ini bawa masuk ngaba HP. Kadu sekolahan muka micet. Lima tambah lima adalah sembilan. Wuh. Contoh, né lima. Keték jani. Sa, dua, telu, empat, lima, enam, pitu, kuda, siau. Lima, lima, enam, pitu, kuda, siau. Wah, ini orang. Tiang, tiang nih, saking mas di kong nih. Ngayam niki di pura. Tiang niki pragina saking mas. Yo, majalan nggih. Enggak motor, main roda dua. Siap. Bubut, belum baptis, bubut. Bubut ada yang ada yang kat diri. Kat dini sampun sangra ke panitia. Mula niki residan tak becik-becik nggih. Nggih, ngajak seni Bali mula kéto. Sekobong duag-duag magambar. Cukup kan bongannya. Sing kita anak ngambal cangga usah ngambal. Bisa sekan saja ruang sekolahnya. Ngai coba beli canang di Bedulu. Apa artinya? Wéh! Di pura né, Gus, di pura. Lénan orang naé. Beli canang di Bedulu hati tenang tiada menentu. Nah, bisa nih, nih. Wow. Nah, gen simpan apa? Siap. Pangat pangot, pangat pangot. Pidan bapak anu cang empu. Nih, niki Gumi Sidan niki nak terkenal sampun penyanyi gong, gong Raka Sidan, mangkin penabuh sampun terkenal. Tiang saking Mas Kawan niki jagi ngatur ayah. Tiang duang pegending nika. Nih. magending. Anak Agung Raka Sidang kalah ban tiang magending. Gending tiangé baru. Dah nah lah, baru. Cukup tumbuh. Buka Bio Susu apa? Yé. Gending tiang nak gedé tegeh. Sekan dingana. Awas nyepeng terlena mendengarnya. Gunung Agung ada di Karangasem, di petené ada Pura Besakih. Yén odalan mbok nak kema mabati, ada ngaba sepeda motor, ada ngaba mobil, ka ditu mabati dasang, sun mabati mapamit. Di petené ada dagang nasi, ada dagang ongék-ongékan. Mula bangsat-bangsat gitu. Tawang kénkén jawabné. Suud tiang magending gitu nah. Wéh, bungut-bungut désa rai macepol. Kalau begini caramu menghadapi aku, janganlah salahnya saya. Saya tidak apanya dong. Apa kata saya? Sesungguhnya itulah Indonesia. Kamu ngerti bahasa Indonesia? Makanya belajar bahasa Indonesia. Nggak mau. Bapak kita, Bapak Presiden Joko Jokowi mengatakan bahasa Indonesia baik dan benar. Tuh, aja apa ngomong. Saya butuh mantap diguling. Yang tombangnya tagal lembut, yang runguang kepeteng tuh ramah. Oh, mangkin pang wénten aja dia mau kéweh yang ada mangkin di Dwagung Istri dia kata, "Dwagung Istri!" Dicopolon. Dwagung Istri ada jegég gitu. Nggih, jegég sajan polon. Cara mau balik di studio. Yang begini alit-alit dia kéweh. Aduh, nang mungkin abang pragina mai sing bangun bano. Uyak kén alit-alit. Saya ini tidak apa saya. Apa kata saya? Itu. Hah? Nén. Bang Istri. Siapa? Sini saya. Keluarlah saya. Dagang. Iya. Memunyi poluan Dwagung. Nanti kamu diperkosa sama Dwagung Istri saya. Rai. Rai. Iya. Rai. Petau ke ngalang, guys. Uyak aja kan alit-alit ini. Nah, ramé semetoné nonton, Rai. Wéh, banyak. Sudah banyak kedatangan dari Sabang, Merauke semuanya. Nah, melah nak nyorin atur panjak apa meriah karya di Pura Dalem. Kan bebenar di Pura Dalem. Lengah, udah di Pura Dalem. Nah, besok. Mabakti ke pura, pura pusat, pura. Rai. Tapi siaga, Nyai. Inggih, dura satu niki sudah malam saja tiba. Datanglah saya ke sini. Itulah saya. Pusungané. Kembaran dogi. Eh, baju lu, baju. Kéné gamal sing demen ati ningah. Aja nama gamal gelar-gelur sing lawan bak. Rare Sonang. Lanjut. Hai. Ya. Ayo. Medam, medam, sama. Pusuk. Cek, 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 cek. Eh, eh. Antewi, antewi. Sayang. Gedé ada, Bi? Diam dulu, sayang, diam ya. Kalau mama nyuruh diam, diam. Ya, ya. Eh, sayang, ini mama, ini Iwo. Siapa, siapa? Surya N. Mula di sidan alit, mula duag-duag nah. Masa ji duag-duag kan? Lingah bungutné buaya kau. Da macam-macam, Rai. Kén. Kéné luih karya di sidan da macam-macam. Luih. Apa? Ija nyiman, ija nyiman penonton kéné cara di sidan. Ai, kén. Eh, né bocil-bocil lah. Nya, antewi, antewi. Jangan itu di rumahnya. Sing kéngkén belum. Nih, gue sing lageng, ah. Sing lageng. Sing lageng. Wah, ditu ngoyong bareng mah. Kemaluan ya. Maksudnya? Lah. Kemudian lah. Kan tidak mau ya bergabung kemaluan. Mbok sing magamel? Hah? Mbok tan magamel? Ija tukang suling, bang suling sik mbokné. Ah, sing bisa. Marang ide jaja mbok di belakang. Apa? Dah nak bang suling. Apa, Bang? Panggul. Dia beli. Dia macam-macam tiang, sayang. Eh, bangsat nyé. Rai, dia nak nyi kéto nah, ah. Ngéné, mecik jecangé. Eh, Gus, doyan kan bencong. Apa bané? Wah, betul. Gak boleh gitu, sayang. Ini gak boleh gitu sama Meni. Eh, biarin Meni bahagia. Hidupnya benak lener, kan? Nyén. Nyén benak lener hidupné. Si Meni, eh. Jangan salah tafsir. Belum tentu buah semangka yang jatuh duluan. Apa jatuh duluan? Buah tomat. Udah gitu, Rai. Cingak. Nyi mai. Minggu dia. Ale nang sari. Ayo, Rai. Ayo. Ayo, sayang, peran. Nah, ayo, ngane. Nyi nang udiang. Dan bisa jegég nah. Nyén. Nyén so jegég. Wah! Nyatu. Yé, nyén so jegég. Nyi. Yé, jangan bener. Mara alit-alité di belakang. Bidé rai jegég, né bidé rai jegég niki. Rai, dini dari sidan apa duang-duang? Adi ya. Cingak nyén orang nyi jegég. Bén pok nyi orang jegég, onyang ngaba botol né not nyi. Dua not nyi, oh not nyi. Makelo-kelo sing bakat tentang rumah. Ngasoran lembur sokang. Ama kembangan semiane ai ngelenteng alongan. Asik, tepuk tangan dong buat penabuhnya. Ayo, Rai. Asik, Rai. Ini ngudiang. Boleh. Ayo. Ayo, Ri. Isih kembang di jalan. Kadi, kadi. Mai. Wéh, nyonyon, yé. Ija né nala nyonyon né betén. Bén. Oh, bangsat, yé. Né nyonyon ngerti. Né nyonyon ngerti kéngkén. Raya basa burung yang ngomong. Betak basa angsut ini betul. Ayo, Rai. Mari. Antewi, antewi. Tepuk tangan malih pisan buat penabuh dué luar biasa. Dia nyi macam-macam. Kemudian nyi nasi ketanya. Bos nasi. Kok melé anu warnan kulitnya, bawa payas jak sing, eh? Iya. Apa anu, Lén? Ini bawa payas, nih. Yé, jangan benar. Jangan salah. Alih, alih. Tadi kéto jenengné. Éngkén. Éngkén jenengné, sayang. Dan nyisok jegég, ah, sahabat tak bukan jimiknya. Eh, pernah nyangkeh, nyi. Udah nyi macam-macam, ya. Pak Jokowi, mau ke mana, Aji? Udah nyi macam-macam, dini di Sidan, gumi seni, dini gumi sugih, dini nawangi. Boyo, gumi tenget. Boyo, gumi senget, gumi sugih. Cang sungguh kecewa, cang, eh. Udah nyi kecewa. Mara cang kuun li motor, cang, eh. Matakon ke si Papa Calang. Kéngkén. Papa Calang niki pura pusah nggih. Begitu? Yang pregina. Hah? Yang pregina. Engkén? Tukang ngigel, Pak. Ngigel, Jo. Dija tiang parkir niki, dija ya kena, hai. Sing percaya, Bapak. Jelas, cang ketakon busan. Engkén? Ditu nyilih WC, si ibu disuruh montor ya. Cang makesiab, cang nyilih WC ditu tawangi. Engkén? Celana dalam kan bergantung. Apa tuh? Dong orang gitu. CD, CD. Ya CD né longo-longo. Udah nyi macam-macam sidan, nya sing nawang sidan, sidan. Sidan. Dibagi dua suku kata. Artinya si dan dan. Kata. Si dan. Si dan. Dan, dan. Nah, ada artinya, ada dibagi dua suku kata panjang nih. Apa artinya? Sidan. Sidan. Si dan dan. Artinya dua suku kata si dan dan. Artinya si dan dan. Ya pelih cang arti anggo bina, buku cang sabat nyén. Ada nyi macam-macam penyanggra luar biasa di Sidan. Nyén? Tuh, cang marang apa? Masa cang karya cang pemudi PKK nggak baca wedang? Adi gitu. Pemuda nggak baca wedang, tawangi. Apa obatnya? Takon, cang. Apa orangnya? Mok-mok desa rai kita ngecang. Apa orangnya? Takon sama orang pemuda nih bagus tuh. Apa obatnya? Mok-mok desa rai, mok gitu. Ini nak kéngkén nih. Si maksud takon cangan. Mok-mok desa rai eh. Ben makelo nu hidup kita no. Saja melang-melang ya nyén sing percaya aja nyi dari pregina atau anyi. Bes kéné jam ini cara tukang ngaduk ngluluh. Kadén onyang pregina agat hidupnya. Maksudnya, penek nyonyonnya. Saya isi nyonyo. Nyonyo sakit gedé. Nyonyonyi sakit gedé. Sing bisa aja kali kai. Denyi kitu rai ke Sidan nyi ngatur ngayah melang, nak nyi ngatur ngayah tawangi. Gumi seni, gumi sugih, penyanggra luar biasa. Oh. Para kedini cang babang drap. Drap apa? Bir. Cang babang. Nih, oke niki kita cang. Eh, dia punya. Awak lua-lua minum ore nang. Nyén lua? Maya minum, Pak. Cang. Jangan pakai itu. Maksudnya? Nyén lua? Cang. Aduh lua. Bani kéngkén? Maksudnya? Masa lua ngencah mau jujuk? Di pura pusat ngatur orang yana. Betawa aja nyén orang di supermarket. Kita nyi cang depan umum, kita nyi cang. Mana? Apalagi ada mantan cang, kita nyi cang. Eh, apa badan mantan? Yé, mantan tunangan, pidan. Oh, bekas kata. Bekas, bekas mantan pacar. Ah, siapa orangan? Nyi kepo, gé nyi. Ya, siapa orangnya? Katakanlah saya sejujurnya, apabila itu namanya. Dia gitu melanyi ngatur ngayah. Ah. Lek atin cang. Adi lek. Ija raga anu ada anu dini pesing. Nyén? Gus Manik. Tuh Gus Manik. Sing. Jadi gitu mantan. Gus Manik tuh jelema. Nah, di sini gitu. Wah. Cang mau takon benar-benar. Jadi gitu rai cingak ini penabuh ha. Engkén? Penabuh, penabuh kéné. Apa dana? Napi awastané? Lokal nih, lokal ya. Samian Sidan ki nggih. Sing lokal ada. Apa? Sebun. Maksudnya? Onyang sen bo, uli Sidan bo, engko sekogong né uli Sidan sing ngalih. Tuh, penabuh né lawan né. Pecingak né agat onyang setel baju putih ya. Ampura titiang tukang jegog si Dori di sing ngenah. Terus samping tukang gong, ah? Murahan cang bener. Maksudnya? Ya sekogong. Kemudian nyi murahan. Bedak pasal. Marah. Murahan. Mara memunyi cang. Engkén? Petau kan. Siapa? Bicara saya. Jangan takut di seberang saja. Beranilah. Di sini. Antewi, Antewi. Antewi. Sampai, sampai, sampai. Dia gitu, Rai. Oh. Cingak, nyi. Engkén? Ini karya, ntar juga saya. Karya agung, nak mayu-ayu, lék-lék, nyi miak di warung. Nyén? Nyi. Siapa saya? Kemudian nyi miak di warung. Saya kan belanjanya sendiri. Tuh. Main déh, main pengenah jeneng nyi. Ah, nanti saya diperkosa. Nyén merkosa nyi? Ayo penabuh sira, sira kayun. Durus. Iya. Oh, nyi cocok asané. Ya, nyi. Ajak tukang gong, eh. Apa? Cocok ba nyi tukang gong tadi ba nyi. Né cén alih nyi. Aku pilih nyi, pilih nyi né cén. Aku tidak mau dibodoh-bodohi. Nah, né cén pilih nyi tukang kecek dadi tu I Malén tu. Aku tidak mau. Né cén pilih ci, eh, nyi. Né cén. Idan panggul kempeli beli. Sabar bukan ini. Ngah ngeh, ngah ngeh. Dia sok jegég ke iban ngeh. Ingat nyi cuma dadi tukang pijat, eh, pangot. Ah, eh. Cek nyo. Masa ngeraga gregeh nyi di depan. Onya lah benawa nyi tukang pijat. Kajang batako. Jangan bongorang kada nyonya pergi do hidupnya luung. Apa ini juang, oh? Tadi yang di sidan kadén nemu kéné alih tuh. Mun yang alih jelema cara nyi. Yang né juang kok tiban kali no. Saya ada nang ngedos no. Ya, Cak. Mun yang alih jelema nyi yang berselat, marah selat. Aku langkul kok bapak kados nih. Yang ada pisagon nengok, ah. Aja, cai ampura ge sayu akin. Sira kaya tiangin. Eh, terus. Terus, jauh nasi tuh. Serba bisa pekerjaannya. Serba bisa, kéngkén. Ngumbak oke. Traktor oke. Ngarit oke. Mara telepon cai kan udah traktor. Ah. Betawa awak ngigel dan traktor, nah jemak gaé. Man, kéngkén man nang napa? Kadung, kadung kasanggup anu ben duang tebih. Bo, telepon, no. Begitu. Baik, ngalengal, so. Telepon. Oh. Heeh. Keplet-keplet telepon, eh. Engkén? Lek, né telah pulsa, meli pulsa di kontainer. Konter. Oh. Meli, Bu, tiang di pulsa, Bu. Berapa saya, Bu, harga pulsanya? 20.000. Ya, beli 20.000, bahan 20.000. Ben jangan lagi nepis. Ben kuda? Ben duang kali. Mana pulsa 20.000? Oh. Mula dua-dua. Nyé orang. Maksudnya? Juda pulsa, Bu, di 20, banyak dua asam, ben lagi ada dua kali. Sing bang palan botol kan. Baru dua-dua gitu berarti. Sing bang. Bodoh dan baru hidup kan. Bu, ada singnya memunyi, Bu, ampun misi pulsa tuh. Balik ke Bu. Oh, sinyalnya habis, tidak ada tuh. Oh, kénten, Bu. Rumah sinyal ben dua kali. Sing ada Sing ada sinyal. Oh, kena kagian kopi. Tiang kondén nang kopi. Nika jang, eh. Ampun nang sing karbit nggih. Ampun nang kendang. Bakah jin. Udah gitu. Rajin, rajin. Sing lanang, sing istri, onyang rajin, rajin. Aji, meh tiang abetas nih. Duh, sugra, Ji. Woi, ngenal yang gumi. Lemari. Sugra, Ji, nggih, duh, kita Aji cara bola golep. Ji, majujuk nang abang wedang, Ji. Adi majujuk, coba majujuk, nah. Wah! Mungkin. Tuh ada anak ponal tuh. Maksudnya? Landang bangkiang bawa ang batis. Sakti, sakti nak dini. Sakti, sakti nak dini. Sakti, sakti kéngkén? Bunga jam piring bisa mau bunga itir. Masa ada-ada. Ayo maca jam piring putih dini. Eh, eh, mani sama tanding no, aja STT nah. Apa dan Ini STT? Canang nih. Eh, canang nguak nih lumayan no. Apa mani main barang nguak? Eh, cang luar-luar ya nyuguh tarik. Maaf nah. Luar-luar Tanjung jang bunyi yang luar-luar. Wah, muani belegar gitu. Bangsat nih. Aja wah, oh, sekan wah, kena ada, dirai, dirai, apa? Nyilih WC mi dajan ni, nah. Kadi ada nyongkok ngencah. Dajan ijo. Sabat tak bugutnya. Kajau. Dauh, tu dauh. Ni orang. Lemu matanya lemah. Ni takonan, ikut napi sayang. Nih, nih, nih. Begitu takon kita baca lah. Bukan tu dasar ka di WC dasar. Waduh. Lu wani apa wani? Wani ya siap. Ada sih. Kok nyi bangsat nah? Aja nih. Ija cara gitu. Aja, pada suan ngencah bisi kena. Dulu, dulu, dulu. Cang anu lama, Rai. Iya. Eh, kan lama. Oh. Ini lama apa sih kena tawangi? Ini lama, ini lama. Tangi. Ada anak pulang ngencah nak wani kan lama. Nak wani ngencah pula lama. Ini nang udiang. Iga. Ayo sayang ganteng. Kempluknya sayang. Waduh ngopi. Nih, susunya. Nih. Banyak. Ibi adanya isap yu susur janiki. Otlon sing ingat-ingat polon. Eh, dah nyi bok-bok nah. Iken. Ibi aja saja igal hilang sus nyonyo nyi bensin. Man, igal, igal di Belayu. Bepaya seperti nyuh itu. Jang, nyonyo, lain di Eh, jang tipu. Paling ke kepanitiaan umum masih. Kiranya manggon model. Mama cicing nyonyo ada sebab. Sing, sing, geng. Iya. Mani-mani ya. Nggih. Mani-mani besik nyonyo itu kan. Cara lato-lato itu kan. Iya. Udah pisah yo. Karena besik tuh jangnya nu ulung mah ya besik sing tawang ija. Nak buat di tengah gerobak ke jang-jang. Tengah gerobak ija. Yo, tengah bajun jangan kan mesti gerobak tengahnya. Keret-keretan. Oh, tuh. Heeh. Tepuk di sisi ampak gang ke ya di tengah sik, di sisi sik, bae bongol. Kade cang igal tuh. Ija nyonyoan jang sik. Pak, apa di alien-alien sik nyonyoan jang tuh. Jakti semeton yang kemarin yang ngigal di Belayu sampai panitia Swastiastu majeng ring semeton sami, siapa sira nih ngingang nyonyo desa rai. Cik, iya. Begitu-begitu petang. Aget sing ada kamera. Eh, ada anak. Motre. Motre cekrek-cekrek. Ayo, tukang keceknya beli yuk. Gambar. Yang mana tukang keceknya? Oh, ini. Kok mula mesepak gitu gigi beli? Nah, zaman jani kan liun gigi nak misi tehel. Behel. Ayo, beli ganteng. Samonto ngetes. Cek. Dut, dut. Cek. Dut, dut. Bunget nih ya. Ayo beli yuk, Tok. Kok. Eh, patuh buang nih tukang kempluk. Aja nyi. Oke. Tok sayang. Kok. Toknya. Pak. Sabar tuh bungut nyi nah. Anak ngundang. Di pura kata raya tawangi. Ketawa aja nyi orang di masjid. Habis nyi keto sekali. Jangan nak ngundang tukang kajaran. Ceken. Tuk, cepok kan tuk. Dia terus tuk, tuk, tuk. Oh, happy banget. Begitu? Tuk, pok. Banyak lu tuk, pok. Heeh. Saut ada sangken kene. Di sampai gangsa, eh. Gangsa. Engken. Sabiang. Tuk, sabiang. Begitu? Saut ada kan dia orang, eh. Engken. Tunggingin. Tunggingin. Tuk, sabiang. Tunggingin. Begitu? Saut ada sangken jego. Engken. Tumpir. Tumpir. Tuk, sabiang. Tunggingin tumpir. Salbang itu kita nyi. Akeh alit-alit nonton Surya Kuangen dan nyi kita tawangi. Betawang, Cang. Pakai terus. Sem aja nyi ya. Gong Haji, tukang gong, eh. Gong Haji. Ayo gede, sayang. Jero Ketut. Ah? Cucun Mangku Puseh. Cucun Mangku Puseh, ha? Oh, nggih. Nggih, geng. Awak mamunyi cucun Mangku Puseh yang duka baju puseh ya, belum mesti. Sing kéto. Anyi kéto bebedik nang amah bir nang ngantur bungutnya sabat bungutnya no. Mara negak cang ngakran kang babir amah cang ya. Ayo, gongnya gong Aji. Nih, tukang kendangnya. Ini ganteng. Nih dorinan malu nih dorinan. Yang siup yang cang bir. Jangan udah gratis tuh. Maya cang singnya. Iya, tukang kupaknya. Ah, niki Cokodo. Ini Cokodo. Yé. Nih, ini di muka, ang. Udah gedé. Kadanya pergi no jelek hidupnya. Begitu? Kat ke Cokodo jelek hidupnya. Maksudnya? Ada Cokodo telah mikung gitu. Rai kok boleh gitu, Rai? Makanya jangan. Coba nyi toleh kenyamnya beli, beli, beli jero. Jero. Jero nih. Oh, nak Ketut ada. Kodok. Jero Ketut. Jero Ketut si Bikol. Oh, coba cingakan senyumnya beli. Kita manis kenyamnya cingak nih. Lu manis kenyam, Cang. Sing ada gitu, Rai. Ini kan ibu-ibu rame kan? Rame, oh. Cara cang kan? Oh, ini dhuwur yange. Ini penyingaan yange. Ini cunguh yange. Ini kan bibih yange senyum manis. Ya nyilen. Nah, ini nas nih. Ini mata nih. Ini bungutnya mau nih. Yes. Senyum manis. Pose cantik. Iya. Berjalan. Ija nyiman kenyaman. Ngenyem ngamah yuk masam tuh. Nih, tuh boleh ngamah kopi. Sing kéto, Rai, cang kondisi cang lagi nggak enak, mending kan wang lapan nak cenik. Nyén. Cang. Nyén lapan nak. Cang. Beli dicelek kalek bungutnya. Apa ikan? Maksudnya? Untuk pelornya men gedé ya. Sabat nasnya beli. Kan udah ngigal main. Banyak ngigal lah, asin iban nyi dadi pergina apa nyi to? Dadi wisita. Dadi wisita apa nyi, dadi bangké-bangké nyi pada cocok. Yang ini ada calonarang di dalam sidan eh. Nyi urin ngayah ben. Udah. Nyak nyi pesing. Naik honornya dua kali lipat. Masa? Oh. Jadi cang gugu naik, cang panitia nih. Dadi apa cang mah? Hah? Dadi apa? Dadi watang kan? Né di getang itu kan watang sama tanem. Matanem begitu, né di sidan lén pang lain daripada yang lain. Nyak nyi pesing. Dua kali lipat. Nyi dadi watang, Bang. Nyak oros, bobor langsung. Langsung linggih nyi di R3. Siapa berani? Ah, nyak nyi pesing. Ya, cang oros, sing babak kulit cang. Adinya? Patuh, cerita. Aspal. Om Swastiastu, majeng ring semeton sami. Tiang Gék Kiki, kasarengin DR. Lampu, lampu. Rauh mriki, wantah ngibur Ida dané sami, yéning wénten iwang titiang, kalungkung Semarapura. Kirang langkung, tiang nunas sinampura. Jukut gedang nasi. Ini sorong maman kan, Nyina? Ada lah, lanjut yang gending itu. Kéngkén. Jukut gedang nasi. Kéngkén, Ben. Jukut ami nasi. Artiné? Ledangang sareng sami. Nak mula kéto raga ngatur ngayah, Rai. Inyak, inyak beli. Ba mana aja kan? Penabuh, ha? Ba, pang kuda. To beli to pang baknya ngigel ya nyemak nasi, megambar ya nyemak nasi. Nyén? Ah, I Jemung. Ayo, Beli. Beli, Beli Jero Ketut. Nyén adané? I Jemung. Eh, Jemung. Panak bébék cai Meri adané. Meri adané to. Ayo, jogéd, Beli, jogéd, Beli. Ayo, sira kayun nabing, mangkin nabing udah jogéd. Awan lah. Duh Agung Istri. Dija polo. Sama lo. Nyina, dia kema? Ayo, yang mana? Satu-satu dulu, satu. Satu dulu, satu, satu. Yeay. Yeay. Asik, tarik sayang. Ntar dulu, Bli, ntar dulu. Kayaknya tiang inget deh ajak nih. Adi ya. Kan né bukan ini beng di pura dalamnya. Ané buang misi angkuk-angkuk tuh. Lé, ah, ibu. Kelas berapa sekarang, sayang? Woi. Jahat sih, Cia. Kenyang lah ya. Bangsat nyirai. Eh, dadi sing kéto, siapa namanya, sayang? Lupa mama. Mara tune cang, sing apa, Dio? Apa? Angut, angut. Siapa namanya, sayang, ganteng? Da yo, da dadong nama. Mama nama. Siapa namanya? Bemo. Enggak benar namanya, sayang, siapa? Bomo. Sipa. Ini yang apa anaknya? Lema. Nih, jadi kelas kuda, bah, sayang? Kelas SD. Oh, bemani ada kija? Doyang. Bemani ada kija, koyo di ngaja. Eh, sayang, bemani ada kija benar-benar? Sana aja. Sing ada kija, nah mani ke pasir lebih nah anyut iba nah. Woi, adi ketiang okanang. Aja bener, kan waktu yang ibing di sana kan, uga né tapel bojog né gedé nang nas kan. Kayang né pilih né tapel bojog nah. Nah, kéné doa sama tapel kan bojog-bojog. Jani ngalih tapel bojog gedé nang bungut alih. Macam-macam bungut. Ayo beli lanjut. Iya. Apa jadi? Igal apa? Igal apa? Yeay. Tepuk tangan buat pengibingnya. Ada monto kan, ben, ben, bos. Tapi sana, sana. Wah. Ayo, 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 ayo lagi. Eh, goyang. Ayo, ayo, Bi. Wah. Wéh! Wéh! Ayo! luar biasa. Tepuk tangan dong buat alit-alitnya. Nanti siapa yang paling heboh, paling humble, nanti pakai kasih hadiah ya. Oh, nyak kéné ke modal igal, eh. Rai. Wow. Ija nyi. Ayo, mana yang besaran mana? Permisi, sayang. Ayo. Apa ini? Ayo, ayo. Ayo. Yeay! Wey! Oh, ayo, ayo. Ya, ya, ya. Oh, nggih, nggih. Oh, Mama Dorene. Oke. Lap-lap kangin, lap kangin, barong mainan. Kedatuan Manas Mandiraja. Awian ding suarnaning Madiun. Oh. Ada, Rai. Ada masih mangku ke panggung. Segera dia nawang mangku Prajapati. Nih, durus, durus, durus. Eh, tan, tan. Nih, mangku nyuang aku aja kepilih sama. Segera. Nih, nih, durus, durus. Budal, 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 duit, budal. Ini kita guyu san jero mangku. Enggak, enggak. Baru apa gini aja anu mantrane? Ingin. Sang lanian ngejuk nanah taluh buku. Iya. Aku sakit. Eh, siapa yang tadi gini ngimpit jet Mama Atona? Aku, ayo, siapa? Ya, abat ngimbal kadene jajo. Jajo lapis kadeno. Eh. Nyi, bang ajeng-ajeng alit-alit kita. Cam, cam, cam. Kemudian nyi mengkeb. Wah, cam mana galak-galak. Nyi ngajeng, nyi ngajeng, sayang. Nyi, eh, nyak potong cang honor nyi, nyak pang. Cukup dong, bang, sini awal. Terus yang apa? Ah, ayo satu yang bagus, kita yang mana? Saya. Yang mana tadi belum dapat ngibing? Nah, nih, nih, ngapa pop mie itu mana? Yang mana? Ya, sayang. Segera nih, sareng-sareng. Sini, sayang. Yeay. Penari ajak penonton nang pada lengeh. Ayo, Beli, Beli. Ini udah kasih cocok nih. Ayo. Ayo, ayo. Wéh, apa kabar biasa? Warung. Kéngkén né. Né Patih Madé Clamikung. Lawan. Maju. Ayo, maju. Warung Nyai, tandang rasaan Nyai jani. Ya, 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 ya. Ayo, anjing. Ini aja sih. Hei. Kéné aja. Wéh! Ini lancah tuh. Monto, monto igal cak nges sebang. Kedék sing, makanya keng. Eh, siapa namanya itu, Adek? Sayang, sini dulu, sayang. Ayo, ayo, né mara tuh, Gus, cara bikul nyinying tuh. Sayang, nyeluk. Benar, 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 sini, sini. Halo, bro. Sayang, sini. Aduh, jadi dengang aja. Siapa namanya? Lap kemo, lap kemo. Eh, Gus, nama kenyam gede kan? Siapa namanya? Tahu. Diam. Siapa namanya, sayang? Noel, Noel. Tahu. Enggak, ini ada aneh. Lemu. Lemu ada aneh. Ija sing numbak mara. Sing numbak. Sejet mo. Enggak, enggak, Gus, enggak. Ini cecah bedeng, enggak, enggak. Eh, eh. Eh, konen, mai. Enggak, enggak, ngotot pasang bawah. Jangan numbak musik jet mo. Ketu-ketu ketakon depen. Eh, lagi satu aja ya, ya, biar nggak marah kalian. BBC tapi udah ngonying, Bri, biasa kena. Siapa goyangannya paling hot nanti dapat hadiah ya dari Moge ya. Nebeng ipeng seradi ben. Mana pemudanya? Ayo, sini, mana? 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 Ayo, buka maskernya. Ayo, ayo, nggak apa-apa. Ayo, Beli. Duh, ceking kene anak. Ayo, mana? Ayo, nyanyi. Yang mana? Sekan, sekan, besik kan? Ayo, nanti yang bagus nanti dapat hadiah dari Moge. Ayo. Ya, ya. Nah, saya kengken. Ya, ya. Ayo, Igal. Kemudian bisa. Wéh! Ayo mana? Ya bagus ya. Asik. Tepuk tangan dong. Yé. Asik. Né mara ja. Gimana lagi? Asik. Tepuk tangan dong buat girlsnya. Asik. Nah, né mara ja, né mara ja. Rai. Di sini, stop, stop. Siapa namanya? Pokoknya di Sidan paling love you banget mau kayak kalau nari joget. Siapa namanya? Ketut. Ketut Garing? Ketut siapa? Ketut apa? Hah? Ketut Arta kelas berapa? Kelas 3. 3 SMP? SD. Ketut, sayang, di mana sekolah? SD 3 Sidan. Di Jalan Prajapati ya? Dor aja. Oh, Dor Rajapati ya? Oh, nggih. Atakon sih nah. Enggak. Kok bisa ngucut? Cing. Maksudnya kan main dom yo. Sampai main judi bisa ngucut. Sayang, Tut Arta harus rajin membantu, harus rajin membantu, Pak. Harus rajin membantu i. Nah, kalau bapak sama ibu gotong royong malam hari di kamar harus diban? Harus diban? Tepuk tangan dong buat Ketut. Kita dulu sayangnya, bentar aja. Eh, Tut, yang wak bantu mémén, wak bantu. Balas, ai. Oh, nyang ini Sidan gedeg empuk jenengan sa. Dengan ini liwat ke Kemas nah, ke apa nyang baca portas. Eh, dong orang-orang Pangot pidan dadong aja ngempu. Sepuluh ni aku gitu. Rai. Wow. Nyén ada ané né mara tuh. Itu garing. Hah? Itu nyamprot. Mana? Tut Arta tuh sini dulu sama Mama. Besok sekolah? Sekolah. Sekolah? Bener ya? Ya. Besok nabung ya? Ya. Salim dulu sama Mama. Iya. Eh, salam, salam, Agus. Salam, Jayon, Agus. Tusbol. Maksudnya? Assalamualaikum. Ah, jangan tepuk tangan, malih pisan. Talit-talit dué luar biasa. Demen atin cang aturang ayah rai. Pabuin apa nabuh nges pangayah pangus. Sedemen. Nyén sing nawang. Sedemen One Piece. Alit-alit luar biasa sayang. Yang lain mungkin kalian belum beruntung ya. Iya. Siapa suruh nggak mau ngibing? Oh. Apalagi tuh boho di belakang tuh. Iya. Suat montoma gonjakan. Ah, neda. Sabat kan bungut ingen. Swadarmané jua élingang. Sekotana Ratu iring titiang niki ling lengah wana Ratu. Ratu Karyanom. Napi swadarman sang maraga istri nika sané éling asapunika. Ring dirangan ira magenang. Wénten Ratu iring titiang nangki sirnaing nuwun. Kedék. Inggih Ratu, sané mangkin sampun Ratu. Sawitran Ratu sami sampun. Madué oka Ratu kari bajang niki. Ngiring titiang sané mangkin Ratu. Sang sapasira mriki rauh ring jagat Ratu sami ngamangguhang kapraparan padem sané mangkin Ratu, mangda Ratu polih sané mawasta tetagon jati parma. Sajan beneh, Rai. Mangkin iring titiang. Jani Madé Rai ngiring ya di tengah alas, sekéto. Jani suba kudang tiban, suba sing ada sing maan kacantol jodoh, sing maan muani. Sayuwakti, Ratu. Sebet yang Rai. Napi malih? Umur suba ngancan ngwayahang. Sayuwakti, Ratu. Sing masih laku-laku nén kéngkén jani Rai. Sané mangkin manah titiang Ratu. Ngiring titiang Ratu mayaswa sangapunika ngiring Ratu malina cita. Rika ring panepiné sapasira ugi wénten anak lanang rauh. Rika menawi jatu kapan. Konyang ada bakat tanjangan. Kayun Palungguh Cokor I Ratu. Jalan Rai jua dab-dab. Panjeroane jua mangiring. Jalan Rai. Di gelis. Ida Mamarta. Osum plak medal. Monto né kawang magamel ngal kenyel né. Sira nuénan gula pékéng nugdug niki. Nah, main. Nggih, melinggih, melinggih. Lang, ya. Sejogén mara kenyel bangkiangé. Dija laku ujané. Udan sing lakon ujan. Muni padampiak ida dané tulis dong. Tumén cang ngigel di Puseh. Éngkén. Sing ujanan. Sing tawang ci nyén tukang terang dini. Nyén tukang terang dini. Jero bendésa. Wéh, mobok ci. Jero bendésa sing bisa nerang. Nyén sing nerang. Ah, doblet kan bisa nerang. Oh, bener kanti ngatré bawa ia ulian bisa nerang. Ulian ia kal nerang to mau cukur ya. Pelontos nas. Sing sapa malu ida dané dini. Sapa malu ida dané to. Pes, ini mara luar biasa. Luar biasa. Tumben jani di sidan makejar gumi di Puseh. Saja. Oh, ulian ada ilian-ilian to. Ulian semangat pemuda. Pemuda. Bang ada kan ilian-ilian. ST Legawa Murti. ST Legawa Murti. Saja. Oh, tuh STT pertama. Né kedua ulian dukungan masyarakat Bang Dawang Ci. Nah, tuh. Oh, ulian naik kupon. Kupon. Oh. Kupon apa nih? Anggona mayacang. Sing nih, sing, sing mayacang. Oh, sing, bong, bong. Kupon batal. Luar biasa dari sisi kegong. Ampun, boleh kopi nih sisi kegong. Ampun, be, luar biasa. Sing tawa cini, bo muda, muda. Semara. Muda Semara. Apa artiné Muda Semara? Muda Semara. Muda. Muda. Oh. Organisasi kepemudaan. Wih. Semara. Semara. Oh. Rasa cinta. Oh, Muda Semara? Né artinya dalam kepemudaan tuh menuangkan rasa cintanya dalam seni dan budaya. Dan budaya né, bacorong. Ngajak ke bumi Bali, Pak, seni ajak ke. Khususnya di Sidan. Khususnya di Sidan, oh. Apa sing ada di Sidan? Apa sing ada? Apa ada di Sidan? Wih, luar biasa. Kesenian, jak. Uli kesenian nih. Makacak kan di Sidan. Tukang ngigel barong ada. Ada. Pregina. Bondrés cang. Bah, itu orang, dori orang. Bong, bong, batal, batal. Oh, lawar pleknya cuma layah basang, nah. Uling tukang gender ada. Tukang gender ada. Oh, uling tukang gong ada. Tukang gong ada. Bapang barong mara ada. Tukang gong nyén? Yandra. Uli pida ya. Itu maksudnya. Uli pida ya gitu tukang gong. Ada nih luar biasa di Sidan alih ci cak abelegan ci man. Aja benah mulai. Pemudanya semangat ngajakan seni budaya. Semangat saja. Ci uling ija? Cang. Oh. Uli joh. Joh ija. Uli Jagaperang. Di gumin ci apa ada? Yé, di Jagaperang? Oh. Di apa ada apa lé, ci? Oh. Tuh contoh kecil tuh. Apa ada? Contoh kecil. Contoh kecil, di Jagaperang. Wah, tempur. Yo, cang murin. Awat. Jangan kon yo. Itu ya sing nah kolon. Diolas do walek bentuk. Setiap cang ngigel tuh gén non walek. Sing panakné aji né. Maksudnya? Aji né milu, oh, sing. Sing milu dini. Oh, sing Muda Semara tuh. Tuh. Tuh bertua bersuara lah. Tuh berkelemang melinggih ada pada wajib. Aduh, luar biasa. Jadi semangat di Sidan, pada wajib. Boleh ci alit-alit tapi adi suung jadi mara. Pih, mara ada bencong ngigel jak makaluk kan nak mabalih. Oh, bencong tuh. Ayo tawang cang. Meh, mau tuh jeget depok cang di belakang, mara. Cang di sini belakang, mara. Ai, nyén paling lungguh yang mara. Dah, kemarin, mara to likue ngemang pis. Tolih cenik-cenik jani. Oh. Ni bo perlu dididik nih. Perlu dididik. Dididik apa maksudnya? Maksudnya? Dididik pang nyak ya milu berorganisasi seni. Ah, benar. Artinya nyén tua-tua pang ada. Ini nih penerusnya cenik-cenik apa nawang ci. Wah. Pang bareng yang ngajarkan seni budaya ini. Ajarkan dia sejak dini. Mana yén ci bo melinggih di ring telu pan dia. Oh, maksudnya? Yén ci melinggih di ring telu, iya. Sing ada ancang pang énggal bangker. Sing kéto maksudnya. Artinya bina ada kan berdua-dua nih. Oh. Ada nah muda-muda lah. Oh, iya, Bang. Oh. Nah, sing kéné makanya masih énggal raga kalian penonton, cang kapok san ini di pusat ngigel kalian penonton. Yén sing kalian penonton ujanan. Ujanan, oh. Dan awal lu timpal aja nih. Pang énggal. Sing ngajak timpal. Ai, bongol, cang ajak, cang ajak lu, cang mai. Iya. Bongol? Bongol. Dap-dapin? Mayan. Pas énggal kalian ci jak penonton. Tanah kapel. Nah, hitung raga malu. Nah, oke nih, hitungan. Bersiap nih. Nyamprut magambel pang misi live pernah. Nah, pang kéto, Bo. Ada di pang terkenal dong sih. Di Nusa dan Bangsa. Wadah, si kondén magambel bebesu. Ternyata. Apik pesan bane ngaé gambel. Ternyata si gegong layang-layang masih ada sana. Bicang besu sing gambel aja yuk. Yan bongol. Bayar, masuangi pancian. Ah, pang kéto, bayar pang kéto. Yan bongol dap-dap. Berasi bajian. Adi kan bareng lanung. Wah, luar biasa. Ini. Ah, Bin. Godol limo. Kopi cangkir godol limo. Godol limo. Kopi cangkir godol limo. Ah, Bin, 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 Bin. Tumbén man kaya cek igel ibu. Kopi cangkir godol limo bok-bok. Sing ada godoh. Sumping. Bantal. Kopi sing maan. Mamanan kan itu ciling durian. Profesor ya. Wéh, Mas Bacan. Lo tawa-tawa adané bojog. Adi bani cokot bojog, Pak. Iya, kudang tiban kadang badi muda semara. Lentuk sing tawa. Duk, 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 duk. Drang, ngunap, cina. Cek, cek. Oh, ngecek ya. Wah. Cek, cek. Wih, tepuk tangan lu buat Segong nih, oh. Hebat Segong. Gitu, wayang Segong nih, pang berat, cas ada nyetel nih, aneh. Nada ya, sing, sing, mimpin. Sekan tukang gong. Cep, cep. Oh. Aduh, gitu. Ci. Nganang lu. Cang, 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 cang. Cang, ini. Cang, cang. Ada sing ninggal pedah aja. Eh, cang, boleh, cang, cang, boleh, boleh. Cek, cek. Wah, si gua metansu bungut dia. Cek. Ulang, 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 cang. Cek, cek. Padahal cang mara pesu, bu, iya ajum cang si malu. Coba, coba, coba jiplak, coba jiplak. Coba cang. Cek, cek. Coba, coba, coba. Cuk, cuk. Sur, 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 kayaknya si bubu cek gua melukat. Cucuk si bur. Nah, sur, sur, sur. Si bungut cek gua melukat, Wak. Sing nyai, Ci. Sing. Mani orang, Ci. Mani ada gija si Sanyo kan, sing ada gija kan? Sing, sing, sing. Mani kene nah. Kok mani alih cang ci umah ci ya? Oh. Begitu silih cang bungut ci nah. Ah, ci kene. Apa cang kesiut? Udah. Keluka cang bungut ci kene tapi. Ci, bungut ci sok mani. Eh? Silih nah. Udah. Sesep. Jijik cang. Ci lesbi ni. Kenceng bahasa cang. Di cang ngejak, nya keke kena. Tapi hebat untuk pengayah bangun tepuk tangan untuk penabuh dan hebat mula. En cang man asal bo man tabuh, tabuang aja, aja pengayah bangun. Oh, kacau. Nah, cang lah pantun untuk pengayah bangun. Pantun. Ya. Keke pantun. Nyiram rumput biar tidak hangus. Nyiram rumput biar tidak hangus. Cakep. Cakep. Bungut cek. Konden. Biar tidak hangus. Cakep. Cakep kena. Oh, nya orang cang ni. Angin semeton Dani di tiang sareng sami segegong niki nanti durus orang cakep. Nyiram rumput agar tidak hangus. Nyiramnya di subuh di samping pohon aren. Asal butut put ajak pengayah pangus né nabuh, pasti keren. Wah. Oh, jadi di bodangan bengong. Bumi panas-panas kéné sing dadi memanas, harus bersatu makejang pada saja nih. Bumi panas-panas yang Ah, bisa cakep. Ini cakep. Mara orang cakep sing nyak jani sing orang. Nah, iya apa mempersatukan onyangan? Engkén. Ya kulitnya selem. Engkén. Dijaga perang alis ke gong, tempur selem masa. Asik bahas kulit sih. Itu dia lé di belakang ini bokel selem masa. Si perawadan. Dia tak kocok sekegong lé hijau sebelah. Si, wah, wah. Nak sing selem ada antu. Sing dadi sing orang selem. Men? Mas. Pelung. Si soleh-soleh. Si mai cing walek di gumi-gumi panas kéné sing dadi ngolek-ngolek. Pasti tambah panas situasi itu. Cara jani gumi ongkap makejang. Ongkap. Pandawa anji. Nawang si mawinan ongkap gumi ya. Apa? Matahari guang paracetamol. Adi gitu. Panas tadi. Banyak dingin. Banyak dulu panas. Oh, sing dadi gitu. Sing matahari ngeranai cara jani bulan kan panas ya. Ah, cio, nunggu ke jadi bong bulan. Engkén. Di negara ini empat negara yang sibuk memikirkan bulan. Maksudnya empat negara? Ah, di negara, empat bo negara yang memikirkan bulan. Maksudnya gitu apa? Amerika. Amerika. Gue sibuk memikirkan bagaimana caranya hidup di bulan. Hebat. Hebat. Kedua. Itali. Itali udah. Bagaimana caranya biar bisa tinggal di bulan? Ngoyong itu. Ah. India. India udah. Bagaimana caranya membuat film di bulan? Oh, Bollywood deh. Ah, Mahabharata. Oh. Nomor empat, nomor empat. Indonesia. Indonesia. Oh, bagaimana caranya hidup bertahan dari bulan ke bulan? Sing dong, dong ngenang kredit ada. Siap bulan maya motor, siap bulan maya cicil. Dong ada Amerika gitu. Yén Amerika mundur menghitung bulan, itu lebih hebat Bali ya. Bali kan. Ada bulan. Nu, apa, Amerika udah hidup di bulan. Oh, hidup di bulan. Bali kan, kan kita hidup di bulan. Lu mau Bali ya, sing tawang ji. Iya, kan? Saya ke bulan. Man? Ke Surya apa biasa? Masa cia? Musbah Ratu, Ida Dané sareng sami mangkin musbah ke Surya. Oh, ke Surya gitu. Duh, musbah sing berangkat ke Bali, Bali udah musbah ke Surya kan aja. Oh, ke Surya musbah. Sing, macam éling kena mari ke Surya gitu. Ah, wah, ci, bahasa tadi yang cang cara jani, zaman jani. Bisnis paling lu sebenarnya, Lé. Bisnis. Iya, yang cang lah cita-cita, yang cang lah cita-cita kan. Lu bilang cang cita-cita jadi orang sukses, ternyata jani cang sukses. Oh, sukses ya? Iya, cang bikin mobil cang lah lu. Mobil apa dulu? Sepeda motor limo. Limo. Gaji cang pantauan aja setiap minggu udah 20 juta. Mih. Setiap bulan 20 juta? Setiap minggu. Sing tahu anjing, sing ya, 6 bulan sing 80 juta ada. Iya. Umah ngelah, Cul. Umah, umah. Umah tak dua. BTN sih, kos-kosan sih, terus nih ben nomor telu tuh cewek kafe ngoyong itu. Apa gaya, Cul? Muluk-muluk timpal. Terus masuk cang ada uluk-uluk tuh. Si Dadani uluk-uluk sini. Tapi hebat, ya, cang lah prinsip sebenarnya, Pak. Ya, cik kan konen nganten. Iya kan pengantin baru. Oh. Yang cang kan bekakuranan. Oh. Yang cang lah prinsip pokoknya. Ini cang mau jelek-jelek nasib cang nih. Engkén. Asana mau ngitung nganten ini cang mau jelek-jelek nasib cang. Tapi cang contoh, Pak. Yang cang lah prinsip pokoknya. Oh. Cang sing taén melarang seorang istri untuk selingkuh, cang sing taén. Oh, oh, dosen ada. Baca nih. Hah? Adi bisa gitu? Ya, harus gitu memang. Cang pokoknya prinsipnya seorang istri saya bebaskan untuk selingkuh. Oh, bebaskan untuk selingkuh? Iya, oh. Men? Asal bukan istri cangé. Pasti sakit gede ya dari dia. Apa banyak istri lo selingkuh ya, cang? Si nawang kain belek. Engkén. Coba jelek-jelek ya. Sudah aja belek orang jelek. Padahal cang masih sing taén ngelarang istri ci untuk selingkuh. Ada gitu. Karena nih selingkuh nih, cang. Ah, ngena, ngena, ngena. Ciping, ciping. Ngena kok, orang ya. Cang nyasing asane cari Oh. Selingkuh aja bola bekel gitu. Enggak, enggak, enggak. Enggak. Enggak, enggak. Hah? Enggak. Sekan. Ah. Enggak. Betaén lah nih selingkuh aja, cang. Betaén. Bu. Bidan. Bidan kan si ngigel ke Karangasem tuh. Sing mungkin iki apa aja lekar ke kene. Sedu mati lekar. Ah, bang cepok. Hah? Bang cepok. Cepok. Oh, sing mau diobral tuh gua aja sing udah diobral. Makanya cara jani man ngayah main gitu ngaturang suksema sareng sami niki, Bang. Suksema, bungut. Suksema, gara-gara. Panitia niki ada ke ngayah dini berarti kita harus dihargai untuk diberikan galah untuk bisa Suksema gitu namanya. Oh, terima kasih, mana aja. Suksema, Raji, suksema, suksema. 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 Ah, susu. Garang, garang. Sema. Su. S U Su. Su. K. K. M A Ma. Ma. Suksma. Suka susu mama. Ah, cing apa aja. Sebenarnya cai seneng udah bau bungut di kebun. Ada raga dini lantas kéngkén. Ada raga dini? Oh. Di jagat. Ya. Cing mau geger apa? Kadén calonarang. Orang bangké-bangkéné menék di Bukit Sari. Di Bukit Sari. Tuné di Petluan. Kadén ci sepit. Ada raga dini di Medang Kemulan cing itu. Di Medang Kemulan. Ring lantas sapamargan dané Radén Mas Mas Kumambang. Ngelah pos inan pait dong. Inan demit. Cang 3 bulan sing bayar gaji cang. Ah, ci 3 bulan. Hah? Cang 1 bulan kan komplit. Patuh, cang sepeser pun sing bakal cang bisnis. Sekon. Oh. Jadi eh, jelema ci. Bisa jelema puter tu. Woi. Nangkil bener né bener. Cai bisa nangkil suba galah suba waktu. Nyén, eh? Angin kauh ci di Bencingah. Woi. Sing di Bencingah né di Pura Pusa né. Siapa? Di satuan né gitu. Dia ulu-ulu ya orang di Bencingah né. Bencingah dulu di Pura Pusa né. Nah, anggap di Bencingah né. Jani raja kal medal negak ci sesana dadi parekan. Wah, raja. Ci ngemang contoh né jelék kén panjak dini. Karuan panjaké suba cara pamulan sasih kasanga. Apa mana gitu? Langah-langah. Nggih, ampun kiap samian. Bénjang masuk. Ada kepekan. Gitu. Inggih Ratu Gusti Patih Radén Mas Kumambang, Palungguh Gusti. Durus, durus, durus pada titiang sampun ngangkut tiga. Sampun. Tekan Palungguh Gusti sampun sayaka. Ngiring sampun medal Gusti Patih. Ini Pak Jongos. Nah, Jongos. Man, enggak, enggak. Sedang miwadian lawan semati. Woi. Nyén adan sih sebenarnya nih. Bos tap kén adan. Pas bara ajak menghitungan pulas, sirap. Somblak tuh. Tumbén gelah mai ngayah. Dadi rat Déwa Ratu. Woi. Ramén suwungé. Wah, ramé suwung kéngkén koné. Suwung bisa nggak ada ramé. Ramé, ramé lu. Jero mangku kari wénten nonton. Hei, negak, negak. Negak nih, negak nih. Negak, negak. Ajum, raja ajum. Ajum. Nggih, ampun ajum, ampun aduh juga. Dija ci maan ngalih ina moni wibawan. Oh. Medal kanya kanya mati. Saat maka dija orang di hari itu. Dari dija ci maan. Hah? Aduh, dari kan dija. Iya. Wah. Ya. Ajum raja. Ajum tuh. Kuring ijo orang jatuh. Yén mari wénten ing jadi kaya apa itu waktu? Di jatuh. Jeladi. Jeladi. Di segara. Di segara tuh. Hah? Wah. Mungkin, Pak. Di segara ané di tengah, napi ané di sisi? Ané di sisi. Ané di sisi. Hah. Ané di sisi sajan napi tengahan béné? Di tengah. Tengahan. Ah, dalem napi di dakian? Ah, awai cawor cocok. Si bakal takon sih. Lek. Eh. Cai né paling bisa matur, cai dadi paling kelih bisa lawang sesama. Ajum, ajum. Cai parangan paling ring kaya. Tengah celaki tu. Hah? Wah. Sekadi Sang Hyang Baruna. Hei. Waing. Bangun. Hei. Nggih. Nggih. Tut lampah sira tuan. Nggih, ayo paksana. Puniki nggih tu, bareng aja tu. Oh. Maju, maju. Hoi. Maju. Durando, Durando. Wajib sawa. Godo, godo. Oh, aja semawa. Ah, durang semawa. Nah. Ai. Apa ai? Aduh, napi kan, aduh. Tumben cara janji. Iya. Oh, aja kula. Ah, durang kula. Ampun, ampun, benar itu. Cara kula packing. So. Terus, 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 margi, terus, margi. Yo. Wah. Wah, maju, maju, maju. Oh, niku. Maju. Apa? Ah, dikang, Dek. Dikang, Dek, tuh. Dikang, Dek. Ngoyong. Dikang, Dek. Ini ngoyong. Oh, ini. Weh, kelanan. Pedingah sama Demokrat, kena. Enggak. Dijo cuman sarung gini. Tapi lu. Beli dijo sebenarnya sini. Ya, oleh Riki tuh, kan tuh kena tuh. Iya, ini nantang. Weh, mana takon, oleh gitu. Bapak tumben gelah. Pak, eh, nyadan cek. Wah. Wah. Kéweh cing yadan cing. Adi kéweh bawah ada alo tuh. Bontok. Eh, bo mati yo. Cikel mati satu. Adi mati jauh tuh. Nyata mati. Nggih, aduh enang. Aduh benar. Mati kok nah. Bawah. Iya tuh. Delong-delong ke sini doang. Iya tuh. Oyong, oyong, tengil, tengil. Orin meleng, orin. Kamu keluar zaman jaji. Iya, nang kengken yang lagu mini gitu. Banyak tuh macam-macam jago siapa kalau. Nyén macam-macam. Negak. Negak. Nyén bulu-bulu nih. Ya bejak ya dah nyonyo nih. Ada jemput. Negak. Pekerjaan ramang, Pak. Pedemen sajan paden patih nih. Uling sayan mai ke sidan jago. Nyén uli sayan. Uli puri. Puri itu lagi. Puri raja. Wah. Uli sayan. Sakit. Eh, umah cini singo perang. Singo perang. Ah, sing singo perang. Gajah perang. Hah? Jaga perang. Awang puri. Aja pergi. Ben. Iya, Bang. Melajah cinangkil. Iya. Awang tante sila. Awang koyong. Weh, lan apa deh? Jam. Oh, diung. Sing apa jawab? Tapi saur itu. Oh, diung. Tuh milu gitu. Lihir terus. Sing udah gila-gila. Ini payas nasi cara kojong nih semprong sih. Wah. Ya. Wah, tingung, wah, tingung, wah, tingung. Apa kukuruyu? Kakang Mang itu. Kakang Mang. Konen. Iya, Tut, Kakang Mang, Kakang Tut. Kakang Tut. Bukan Kakang Mang, Tut Mang kan Tut. Kakang Tut. Kakang Mang. Wajak tememang, tememang, wak siro, wak siro. Banyak serem nggak masih ini? Tukar, pada sih. Ini tukar aja masih. Adi arah main. Wah, padangan. Nggih. Masih ingat kalau bangké? Nggih, bangké. Bangké di Bukit Sari menek niku. Jok. Don di Sari. Don di Pedluané. Paling si ajak ngigel. Tuh madan Bukit Jati. Oh, Bukit Jati dauhun. Dia kena gumi sebenarnya, nak. Ini dia, Ci. Dia ke perang. Jago perang. Oh. Yén singo perang di payang aja tuh ada singo perang. Oh. Saya nggak ada hubungnya jadi jago perang. Cak si mang ngurus gitu. Wah. Nah, mulai bantu jongos, Wak. Sibuk ja tuh dados patih misi nutup langsi. Bang panitia nutup. Cén madan langsi. Nika? Apa dah nika? Weruh, dikira apa madan langsi? Hah? I'm do know itu langsi. Mara ci dadi pragina bebani mapas sira. Cang mitrin mémén sepidan. Ih, apa langsi kada cini? Langsi nika. Korden. Oh, korden. Di gumi sidan, ya uli sidan dah. Langsi di kanan. Oh, di sajan. Korden, korden, korden. Korden. Oh, di sayan. Korden iki. Paman. Oh. Papan sekan kau pergi ngenceh. Engké patut. Pengecah saja tuh. Udah banget ya. Tumben cang inguh kéné ngigel ini. Engké. Ada minto dong ini. Nénten punapi? Déwa Rasu resem sajan pura. Nika jeng macana lubak ada nih. Jeng liun jelema stres di tiang tetep. Mula kéné kéné. Artinya sama-sama sibuk niki. Yén bener dadi Vanessa besetruk bener ini. Sing, yén ba patih stres, panjak bareng stres tuh. Pang patuh-patuh hitungné. Iya. Iya. Asik ya. Iya. Bareng tuh, bareng. Bareng, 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 bareng. Di pagar kayak gitu. Udah. Pang sing liu benung raos. Nggih. Né jani mapan ada pawisik kadi linggih Ida Hyang Mahyadi. Nah. Dadi manggalaning yadnya dini di jagat. Dini ada, Mas Kum, di jagat, jagat Medang Kemulan. Medang Kemulan. Cak beplah. Gelah pangsit de cit kokoan cit. Bengal cit. Ini dilun dekah nih. Bena kalender gini hidup cit. Bedik ngamara. Ampun bedik-bedik, soki-soki itu bedik-bedik. Eh, lah, Ci, udah bedik ngamara, aduh, ngamah bir. Beh, ngamah bir. Siap, nih, nih. Raja apa? Ampura, ampura, udah ampura. Kita bumi di sidan raja ngamah. Tan ampura. Salah. Ini halus sebenarnya kiki. Napi benar itu? Mantap. Yes, bisa. Bungut, eh. Cangkem manis. Kok nawang kesengem main apa namanya? Tumben raja ngisi mic dini. Raja apa ngerok, maro? Nyén ngerok. Aduh, ngerok di belakang. Oh, joh pipian. Kadén sai rahayu raja, eh. Wah, ada raja sing rahayu sih. Ringwah sih bener. Mau sakit nat lah. Dan engkén tuh nika nang rumah yang penting niki tuh. Liak sida. Eh. Ah, nah, ini baru yuk. Kadang calon arang lagi. Nyén ja bani mapamit. Pang sing pamrurung. Nah. Oh. Sepalan san. Né macanda urip tuh, né macanda tuh. Pang sing. Nyén ja bani mangit-mangit. Nah, nah, nah. Dini di pura. Oh. Oh. Nyén sing negak. Dimulai pang tabrak motor. Niki, niki tuh, niki tuh. Kulik, kulik tuh. Oyong cara juanin. Kur kukuk. Gua sing negak sing serap yo. Tidak, dengan malu pas. Ah, sakit nasi nggak mau. Nang Patih pegaéné tongos, tuh ada jam, nyak temu nih. Wah, lalu cek gitu. Iya, lalu nah. Jangan orang nggak mau berkata ini. Palu ada. Yén sebenarnya jangan gitu. Ada. Jadi, yang lan, hijau. Tapi kuasa dia. Oh. Niko walu nateng tuh. Apa ya urus apa? Ai, sari. Ai. Ada pakai misto ke kene. Panak I Walu Nateng Dirah sesarine. Ai, betiang lungsur barusan si malu. Awak ci panak Walu Nateng Dirah. Napi? Ratno Mangali. Limang tali Mangali. Kadang kumaha ongkos tukang cukur bin ngalih sesari. Nah, jalan, jalan. Engken. Aut gresek. Aut sampai. Mati. Saya enggak. Yang mati. Nak ngudang aduh mau mati nak. Segen, segen. Bapak. Ini nih, saya enggak nih. Hah? Sing. Nah, nah. Nih, nih, lagi mulih panak lagi nih, nih. Mati ye, Jawa ya. Oke. Nih. Nu bajang mémé. Nih. Kaki aja deh, nas nih. Kaki aja deh, kaki aja. Adi ngematiang sing takon mémé. Eh, ba matiang, anu kan janda mémé nih. Iya, panak matiang mémé nih janda. Nak king. Waduh. Ada minton. Mana di botol. Dan lagi ijo mah ngematiang panak nih mémé janda. Ini jas nih. Son, benih. Ada sampun puput calon arang lagi. Oh. Dados sampun budal. Ini juga boleh. Kalau mau kengken aja lah keris sih, bisa. Yang nu truna ten bisa nyelep nih. Wantian sira Rakrina Patih Beprayu lumaksana mariwantan jagat langit peteng. Wah. Beprayu roh ikanang ulam suci. Ngerti aja. Jani mamarga ke langit peteng rurun yang mawasta ulam suci dengan. Mariwantan ing air sadia. Nggih. Ini ada di air sana. Ijo air sana itu. Inawa. Itu dadan di Buleleng. Kaja kangin. Kaja kangin. Lanujur tapak siring. Eh, pada siring. Di tapak sih. Tapak siring mah tahu. Oke, terus, terus. Bang Adi, tiang sareng. Mama. Wacana sué sampun prapta. Uri ancak-ancake jagat langit peteng. Wah, ini mula pebatasan ke jagat langit peteng. Oh, apa ini kawéntenan? Ada nak luh, bener ada nak luh. Oh, ada nak luh. Langsing lanyar pengadeg di langsang. Luh, nampang, nampang tuh, nampang. Duh, Déwa Ratu. Sajan suba. Antewi. Pucuk dicinta ulam. Antewi. Hah? Antewi. Ada. Salam luncap, bro. Ini. Takén tuh, takén. Né jani ci lah tugas mapan ci dadi panjak. Napi tugas yang kén? Ngerayu. Ngerayu nang. Pucuk dicinta ulam pun tiba. Ini beda kebiasaan ci jani. Ngerayu. Rayu. Rayu. Yang sing wani ngerayu né kéné. Rayu, rayu, rayu. Plak, cing lah kayak pertama, Plak. Woi. Maju, Plak. Mah, ini ada cewek kayak gini. Durung, durung, durung. Katon wong pawitri nyelong-nyelong ares. Apa ya not kita orang? Apa yang tepuk? Eh, ada apa-apa, Cang, beli aja, Cang. Ganggu. Eh, bon, ini GPU kan, Om? Pas baru uyang-uyang nak. Eh, kali, Plak. Hai, cewek. Oh, iya, kebangkiangan. Kudu caknya. Sabak cak bungut bonyet. Oh, ya. Mau vaksin. Masa celak aja beli. Ah, nya nyelak. Hai, cewek. Ya. Kamu tahu nggak? Apa, Li? Persamaan kamu dengan tai. Tadi jelek gitu, ci tai yang ngunci persamaan. Tai. Sing luwung tai ini. Apa? Ah, kamu tahu nggak persamaan kamu dengan tai? Apa persamaannya, Pak? Persamaannya. Sama-sama nggak tahan kalau keluar. Ditahan maju. Nah, iya, iya, cewek kene harus pantun, Bang. Oh, pantun, Bang. Hai, cewek. Iya. Burung gelatik merdu suaranya. Burung gelatik merdu suaranya. Cakep. Gadis cantik siapa namanya? Oh. Gitu. Udah. Wih. Oh. Ih, bangsat, weh. Pokoknya ikan hiu. Eh, dingan cang betul. Apa? Eh, gini, Ol, coba lihat ya. Oke. Nah, pokoknya ada empat kain ini enak milu-milu, ge. Saya cocok asana, Cak. Ya, saya sih cocok. Ah, cocok, mah. Adi pede saja, Wak. Ayo, Cak, cocok saja. Cocok, ya? Cocok, Cak. Cocok. Cocok. Jare udah neng teng termos. Ini masa, masa. Iya, bedik sing ada menek lima nih ngoyo di palu. Nasi kita ini. Tapi yang cang dot ngalih nih ke kene. Enggak. Artinya? Berubah keturunan, Cang. Enggak, berubah keturunan. Ulah nih, Cang, ini. Oh. Ngantai, Cak, ya. Oh. Antewi, antewi. Beseger ciné. Seger jak ci nganten tuh nyim. Niki. Wak barang patuh. Eh, maksud sih, eh? Amas ci masih ke bencong. Eh. Wah. Yén ci kati mau kurang jak né, di malam pertama megatik barang ci. Eh, yang mana? Ada yang sunal lah yang boy. Eh, bangsat, boy. Eh, di depan umum, beli orang gitu, tepuan. Mau beli? Cingin. Dadi kunci. Iya, dadi kunci. Oh, tapakan. Nah. Oh, ci jero tapak. Dadi ci jero tapakan. Demi si ci. Engken. Mana engken? Aduh, waduh. Aduh. Gitu nak beli. Eh, tiang mriki nak ngajak Gusti Ayu titiang, ah. Mendingin. Iya, tiang penyuruan. Penyuruan bejeke Gusti Ayu ini jegég. Iya, selisir beli, selisir. Gusti Ayu, Gusti Ayu kalih. Asane piye jegég Gusti Ayu nih? Penyuruane kok kene. Penyuruane bejeke. Menjelikang Gusti Ayu. Gusti Ayu kalir. Medal aduh medal. Adi cara ada nak ngentut tuh. Nah, kok Gusti Ayu kalau menang. Mari kita sambut, inilah. Oke, bagus. Gianyar satu. Menang, menang, menang Gusti Ayu. Durus, durus Gusti Ayu. Secara bidadari. Sedeng aja. Sudah, sudah, Gusti Ayu. Ada dia langsung. Ini Ratu Joda apa Ratu Dengkayang nih? Gusti Ayu Kaler. Nah, Gusti Ayu Kaler. Ampun, nah, kénten Gusti Ayu yang cantik. Eh, benar, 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 yang cantik. Eh, Gusti Ayu yang cantik. Jelek, Ibu. Ketanem lah saya hidup-hidup. Jangan dipeang. Eh, eh, beli, beli, Gusti Ayu. Oh, kita ngencak, kan, Mas. Eh, gaya cantik, nah. Wau, punapi selisirnya tadi? Coba, coba lagi, beli. Gaya cantik, nah, yang tadi. Ih, Radi. Nah, boleh? Tiang cingak Gusti Ayu, eh. Cara bulu. Ayo, jalan. Jumat. Oh, né mara ya, lo. Oh, oh, pang kéto jalan, oh. Oh, mara yuk. Putri Indonesia. Ayo. Ya. Gusti Ayu, majalanné pang ayu. Senyum. Ya. Ya. Ini dari Putri Merpati. Aduh. Ya, ya, pas, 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 pas. Bon sipahi cara. Woi, woi. Gung. Sipahi senang, Don, Bang. Alih wadah sih. Kencang-kencang taluh bungut. Mani cang harus melukat ya, kan? Eh, mai malu Gusti Ayu. Tapi jangan aku dipegang. Cang sing isi. Ni éda aja nak lo nyonyoné dini besik di tengah kan. Gila. Gusti Ayu apa kéné kulit cara kulit dongkak. Kadang nonyang Gusti Ayu hidupnya agak. Eh, mai malu. Tapi aku kan diperkosa. Cing, kang sanyi. Eh, depan, depan, ngoyong. Ini pemerkosa cai lah ini. Yang tejak. Iya, Ratu Min. Dija manumpan pancing. Ini namanya anting-anting. Ini listrik. Hah? Ini ya. Ah. Ini layar. Ya. Ini seduk. Benar, benar. Kamu kayak kesedot listrik. Oh, nyak, nyak, dari sedot listrik. Oh. Eh, cara pokoknya mana basuh, cara Puspa dulu. Sing. Eh, mara nyonyo bedén, jadi besik. Palung ya, Pak, ya. Aduh. Kéné jeneng Gusti Ayu, Nas. Gusti Ayu nak udiang-udiang, Gusti Ayu nih. Traktor, jalan traktor. Yé, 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 wéh, wéh, wéh. Wéh, wéh, jero mangku naik. Yé. Jero mangku, yé, yé. Eh, lah bangun. Dia lah telepon rumah sakit Bangli, mumpung bawa dini. Kirim Nas deh. Siapa ini orangnya? Ih, maksud kéké mau takon siapa? Belah ibu mau takon kan? Kenapa kedatangan ke sini? Saya tidak tepuk saja. Eh, Rai. Gusti Ayu, Gusti Ayu, eh, asalnya niki yo. Niki dari Seledet nih, oh. Niki raja kan niko. Oh, ci kan raja kan? Ci kok raja, mau raja mau ci. Bilang mau takon. Nih, oh. Wi koné. Wi gitu koné. Menyanyang-nyanyangan, Wi. Wi gitu. Ya kan dia mulai sedap bahasanya nih. Nu, jo cangku angkut. Nu luung kulit alu kin kulit. Yéné mara jegég né gending mana. Ah, dia boleh. Nguda kéné rasané. Hei, iya. Yén anaké ketiben tresna. Oh, pengisian nih, pas yang kerauhan. Hati mabunga-bunga, rasa gumi gelah jak dadua. Adi seneb basangé, tumbén tiang nepukin tonya kékéné. Bungutné sada linggah, kulit kakah, batis pecah pinggir. Balas, Rai, balas. Hujan. Anggen. Balas. Ya. Modal luung gendingné, cara gending beliné tain cicing. Kadén cang lu. Kenapa, Wi? Merayunya begitu. Genep cacaan baso-baso di batis. Kéngkén, Li? Ada jaé, ceko, kunyit. Mati. Wi, rayun nang yang, Wi. Oh, rayun nah. Rayun nang amat. Selem, selem badeng. Main, main, main. Badeng cara adeng. Iya, beli badeng. Oh. Yang penting beli ganteng. Ngol, ngol, kéné, kéné cara. Oh. Dini nengil. Oh. Seken magending jak seken gong, oh, temponya. Selem, selem badeng. Jenengi cara dakin panci. Dini, dini, dini. Dong kelat ngil, ngil, dini. Oyong, oyong. Ah, oyong gending yang di. Su, dua, tiga, gending. Enggak, saya. Selem dulu. Selem. Enggak. Tuh. Selem, selem badeng. Badeng cara adeng. Terus? Tias ten beli badeng. Yang penting beli ganteng. Terus, terus? Masambel badan undis. Makecit misi lengis. Tias ten beli malengis. Yang penting kajamné manis. Gumi cara jani sampun ngilu aksi, apalagi misi gengsi. Tain méong. Ah. Tain méong nih. Nya cara tain méong jenengné. Apa rasa marana? Ngudiang nih. Habis gajiné di kafe, sarangané aku lélé. Apa gending sebenarnya? Ji, sakit mata anta, Ji. Nali nasi apa ané makan? Marah. Siap. Cek juga sih kena ucap nih. Enggak gini. Cek enggak nyep pasang cek. Eh, cang nih, cang nih, cang nih. Cang nak mau balik nyurian gentak pasang sebenarnya. Cang mending, Cik. Adi magending, Cik, nah. Ah, cang magending, Cik. Nggih, durus. Buleleng 30 November. Barang timpal, barang timpal. Sate kambing besik. Si mama nak ini dong, Cik. Sate besik. Eh, sing gitu. Kompak aja telu serbu. Magending. Serbu. Acara meritik. Eh, saling ke cawan aja ngeri. Mesebeng jegeg jeng ye. Incang lakuran juga tancap pecah aja. Dah kita anu kayak Ji. Yang Bang Ji, yang teman lagi. Adi Ji, Raja. Raja kan Aji masa. Jadi, nah, enggak kan bejumah nih, Ji. Di jumah. Di pura, di pura di anu nih. Wi. Wi, wi. Perkosa. Ada lalu ke perkosa. Ini misi kerek, ini resam sami dari pura dino. Dini beli mengantosang. Dua menjanji ketemu di jalan. Rumah dini beli pusing bani keliwat galak reraman adine. Balas rai. Beli rasanya merana. Luung sajana kapan ira banyak. Nah. Apa alih? Ija nyimang gede gitu. Rasa, rasanalah apa semuanya. Yén Ida Dané sakit sirah lan begalinu, sakit gigi lan sakit bangkiang, minum puyer cap 38. Adi jeg cara TK ci begini. Cek sajo. Ini lemu kene-kene gede cara Dani, pange pirang-pirang. Lagu dulu, dulu. Cek sing apal gending, len telun cik ngaya di perpusan. Ayo lakon. Jadi petang-petang aja ngoyong. Celiak jeneng ini. Ci sing apal gending jani to. Gending napi? Eh, Ji. Terus ada Ji né. Makelo-kelo tiang dadi Aji. Singaraja. Cing, pada orang. Ayo, Wi, gending, Wi. Ayo. Manis kenyem iluhe, manis menganyudang adi. Bedeng lemah dadi ingetan, dot beli nganggon gegelan. Yen anak lingsir ngorahang, manis batu keucap, tusing lebih, tusing kuangan, dot beli nganggon gegelan. Meli susu di kolam. Yening umpamiang gula batu ragan aline, anggon beli tamba ritatkala merasa uyang. Tulung ati terima tresnan beline, beli nyadia lakar ngaenan adi bagia, beli nyadia lakar ngaenan adi bagia. Engken mana tuh? Gula batu. Apa mirip kuang banten motoran? Adi motoran. Cing, dia mau soleh-soleh. Adi jageg dewan. Jegege kadi dedari. Asing manolih, asing manolih, ya Buddha paling, ya Buddha paling, ne na na ne, ne na ne na iri ne na na ne. Cek, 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 cek. Nah. Gusti Ayu Kaler. Ayu, kita cuma jadi sesamanten. Punapi niki, Gusti Ayu Kaler? Aku tidak ketahuan. Aku tidak tahu, aku tidak tahu. Aman, Cak. Ye. Weh, ye. Misi gerek, itu, bro. Yen ci kontraktor, kemai langsung iga ganti malu kana. Wis bisa begini. Dapetan umahe sepi, bengang bengong petiti. Ada cuma itu masih makunci. Dapetan ditu nyai, maju ya taen sampi. Oh, udah gending viral. Nye, dia senep bahasa jadinya. Taken atas dumun. Joko Tingkir ngumbah cawet. Joko Tingkir. Eh, raja bangsat, boy. Pura ngatur ayah, tau ya? Kayang jani, sing mau celana. Eh, sing. Ini ben. Kewa liburan, pate buduh. Weh, ngane, nggak cangkem hebat, no? Serius. Sang sapa sira ngrawuhin ring swarga? Ijek sebang cara tadi. Kenah ya menjadi sita. Jeneng nah, karang bungut tadi karang bungut. Aku iki Dewi Suprabo. Suprabo, Suprabo. Kenah ya dadi Dewi Sita kalau mesuna Sita Lanep. Adi jegeg dewan titiang. Adi, adi sama jegeg bakal kalih. Gusti Ayu Kaler. Gagah. Mas Mirah pengantungan tali kelana milu. Jamak cang tak sudi, jamak cang asli tak sudi. Kéné baru aké gaya, sing sanyi betulian. Nah. Nah. Bibi. Yén sing ulian nyai, mabading batun matan panak wakéné. Ya, buka, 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 ya, buka. Adnya suari. Bon sipahnya kan sing dang adat waké. Aduh. Yén kéné-kéné solah cai di dini. Dong bani cai ngajak waké. Nén malu. Hei, munyin. Aku tidak, tidak. Aku mertua. Tertawa kan. Tertawa. Tua. Selimput dengan Ada apa nih sebenarnya? Nak prémbon apa tadi orang? Pin, pin, pin. Buat sipah jelék sana. Sing sani nyidang meli Rexona, ha? Di kuning muncul sipahnya. Aduh. Yén sing nyidang Rexona, Baygon nang tadi. Sing nyak caro Adnya Suari. Oh. Putih gading bencong riani. Nih, mana sih, Kek? Bibi mongkek. Nyi bibi mongkek. Mongkek. Owe jongkok. Meju nyekel di. Adi. Adi Mas Mirah pengantungan. Beli uli joh teka mai beli meriang di. Meriang. Meriang api beli. Merindukan kasih sayang. Oh. Tuh mesti kita ngoyong ya, ngoyong. Ngoyong, ngoyong. Apa gitu? Nih, Wayan. Ewe John. Nu masih ngidang mana? Ingat, ingat, ingat. Adi siap cara sepi gini. Mana aku kan niko kok deh. Adi, rindu beli di. Napi beli? Rindu dewa seorang. Aduh, beli. Demi si maduh jangan dengan rasa. Adewi. Nyak dewa aja beli, beli sugih sing kuang tai di jagat beli. Wah, apa tai kebo, tai celeng, tai cicing. Asiu bos siap. Rata dengan tai. I dewa kelak jak beli sugih, yén segar aja bayu bangun semang ngetek-ngetek pis. Pis. Pis nih di garase nih mobil itu daki-daki itu bocah. Ane majemuh nih keberana. Tiang sakit basah. Meju naé. Soleh-soleh ini. Mangkin dumun. Beli sugih. Akéh. Mangkin dumun beli. Ané ugan kena tipu tuh kan. Coba mau bayar bunga nih kan. Ini dapat 50 juta. Tuh, ora, nah. Nah, nah. 75 juta. 75 juta. Cang 117. Bangsa nyicil kan uang. Eh, di. Pang sing énggal nadi parak di dewa nih. Oh. Pojang 12 lebih nih ngereh yuk kali. Di dewa ke juang beli. Mapan joh tongos beliné lakar ngajak dewa kemo ke jagat. Apa dah, Medang Kemulan? Medang Kemulan. Di manakah Medang Kemulan? Tanya Budi. Mangkin beli niki sira. Beli Raden Mas Kumambang. Mas Kumambang. Niki pepatih tetameng dada ring jagat Medang Kemulan. Sayuakti beli. Iya. Titiang nénten-nénten tios beli. Tiang Diah Petaka. Tanem dah hidup-hidup. Diah Petaka. Mula jodoh dewa kelawan beli. Minab niki ipian tiang, tiang ngedut ipian titiang. Ah, kacunduk sarengan beli. Oh, wénten jam bener dumun. Daging sapi. Beneh sing singsal. Yén beli ngajakin iya, nyén adané tuh, di bawah jelek tuh. Oh. Beli kelor. Beli ngipi gigi keles. Jek selepas ambil nulis. Sing beli sané mangké tiang ngirengan. Nah, langsung nyak. Nyén sing nyak ratu per ratu. Nang sugih ganteng, lah jabatan, apa? Ih. Mongkek, bangun. Mongkek. Suwut kita cara bodoh. Matur nyai gendeng nyi pesuang. Singgih Ratu. Tepuk tangan untuk Pak Peterwan, bagus. Wénten mangké pinunas mami ngawan. Ngoyong itu ngoyong. Boni jelek. Ini gila, boni jelek. Sadurung jagi katurang, cawis dumun pitaken titiang. Oh, nu sangsaya kéné wék lah. Menapa ada pangidih dewa ni? Napi nika, Mak? Napi né pat ring gumi? Napi né paling pat di gumi, ya, kénten? Napi né dangan maring gumi? Oh, napi koné né paling ing masih di gumi, ya? Eh, Dewa. Déwa Sang Ajegét calo tain sampi. Oh. Ada tain kuluk, men. Né paling baat di gumi né sing ja lén Ibu Pertiwi. Né paling Ibu Bapak Akasa. Oh. Tapi sing tingkat bungut. Ané paling baat Ibu Pertiwi, ané paling él I Bapak Akasa. Oh, langit ya. Daging sayuwakti. Engkén. Ah, benar. Maksud saya bin mau mula pejatuh karman yang mbok rai. Nah, niki yang berjodoh mangkin. Sané mangkin Beli Agung, beli kénten ja titiang. Nggih. Sadurungnya beli ngambil ulang suci simpang dumun ke purian titiang. Wong ayu bagyo kadi rawa. Si pemun jeroan ada jegég nyelolét. Kapan jo pajalan litot beli singgah. Kéwala, sokonen beli kemuk ke jeroan déwa né. Mirip liu pari tingkah beli tanah. Sadurungé pacang lumampah, matur rihin ring sareng sami. Matur, bawa, matur. Pak, matur coba. Masih bengong coba. Matur. Ben, ben, ben. Waduh, matur. Inggih, ida dané sareng sami, wantah asapunika. Ayah-ayahan titiang ri dina sané mangkin, iwang atur iwang parilaksana titiang ri tatkala ngai. Udah, kita nunas sebanget. Pangampura. Kuntatang titiang. Durus. Kapanguntat atur titiang. Brahma Sakti kakatur. Puput ngatur. Inggih. Om Santi, Santi, Santi. Inggih, mudah-mudahan untuk para Mas Adi. Om Santi, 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 Om. Sukses.